Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat sekalian? Semoga baik-baik saja. Jumpa lagi di channel Dielgo. Kali ini kita akan membahas berita yang hangat dan masih hangat diperbincangkan, yaitu masih terkait varian Omicron di negeri ini ya. Jadi sebagian kabar-kabar terbaru memang Omicron ini sudah masuk RI dan kita ketahui, dan sebenarnya fakta tentang COVID ini ya, meskipun sudah landai ya, banyak ternyata di negara-negara lain seperti Amerika itu kasusnya melonjak ya. Jadi memang kewaspadaan ini harus terus kita jaga ya, meskipun kondisinya sudah melandai dan kita ketahui Omicron ini adalah varian baru, ya tetap kita tidak boleh menganggap remeh. Ada berita yang dilansir oleh Detiknet ya, langsung saja saya bacakan terkait keluhan yang disampaikan oleh kalian yang banyak didapati oleh pasien Omicron ya. Batuk pilek terbanyak dikeluhkan pasien Omicron RI. Ini bedanya dengan flu. Indonesia kini mencatat total kasus COVID-19 varian Omicron sebanyak 254 kasus. Pada Selasa 4 Januari 2022, terdapat 94 kasus baru varian Omicron terkonfirmasi. Didominasi gejala batuk dan pilek. Seperti apa beda infeksi varian Omicron dengan flu biasa? Mayoritas penularan masih didominasi pelaku perjalanan luar negeri. Dari hasil pemantauan, sebagian besar kondisinya ringan dan tanpa gejala. Gejala paling banyak adalah batuk 49% dan pilek 27%. Terang juru bicara vaksinasi COVID-19, Dr. Siti Nadia Tarmizi, dikutip dari laman resmi Kementerian Kesehatan Rabu 5 Januari 2022. Varian Omicron diyakini lebih banyak menginfeksi saluran pernafasan bagian atas dibanding paru-paru. Hal itulah yang membuat Organisasi Kesehatan Dunia WHO meyakini gejala infeksi varian Omicron cenderung lebih ringan daripada varian corona lainnya, termasuk varian Delta. Kami melihat semakin banyak penelitian yang menunjukkan bahwa Omicron menginfeksi bagian atas tubuh. Tidak seperti yang lain, paru-paru yang akan menyebabkan pneumonia parah, ujar manajer insiden WHO Abdi Mahamud, dikutip dari Reuters. Dikutip dari CNBC, studi Zoo COVID menyebut terdapat kecenderungan infeksi varian Omicron mirip dengan flu. Menurut tim inspektor selaku ilmuwan utama di aplikasi Zoo COVID Study, 5 gejala varian Omicron yang paling banyak dilaporkan adalah pilek, sakit kepala, kelelahan baik ringan atau berat, bersin, sakit tenggorokan. Menurut tim besar, kemungkinan infeksi varian Omicron disalahartikan sebagai pilek ringan. Maka ia menegaskan penting untuk orang yang mengalami gejala tersebut tetap tinggal di rumah agar tidak menularkan COVID-19. Seperti yang ditunjukkan data terbaru kami, gejala Omicron didominasi gejala pilek, sakit kepala, sakit tenggorokan, dan bersin. Jadi orang harus tinggal di rumah karena kemungkinan besar COVID, ujarnya. Profesor Klinik Epidemiologi di University of Florida, Cindy Prince, menegaskan infeksi varian Omicron tidak bisa disamakan dengan flu biasa. Ia menegaskan COVID-19 dengan infeksi varian Omicron disebabkan oleh virus SARS-CoV-2, bukan lainnya flu biasa. Baik RSV, respiratory syncytial virus, dan flu biasa sangat berbeda dari varian Omicron dari virus SARS-CoV-2, katanya dikutip dari Pointer Rabu 5 Januari 2022. Ya, sobat sekalian, itu ya berita. Jadi memang varian Omicron ini sudah kita lihat ya, identifikasi gejala-gejalanya ya. Di antaranya adalah flu dan pilek yang memang dikatakan oleh mengamat ini adalah salah gejala yang Omicron ini menyerang fungsi bagian tubuh bagian atas ya. Jadi kalau kita melihat ya, Omicron ini memang
mutasi spike protein itu melakukan adalah mutasi ya. Varian Omicron ini mutasi sebelumnya dalam hal spike protein ya, varian sebelumnya ya. Jadi tidak banyak berubah dari varian sebelumnya, tetapi varian Omicron itu seperti yang disampaikan oleh para peneliti ini tidak begitu berbahaya ya, tidak berbahaya meskipun penularannya berkali-kali lipat lebih cepat ya. Dan memang itulah alami virus ketika kecepatan penularannya cepat, otomatis tidak begitu ganas ya. Tetapi ya, tetapi kita harus selalu waspada ya. COVID ini masih belum sepenuhnya selesai di negeri ini maupun di luar negeri gitu ya. Secara umum kemarin sudah ada lonjakan kasus di Amerika terbaru itu per hari 1 juta kasus ya. Artinya apa? Artinya COVID ini memang belum begitu selesai ya secara penuh ya, masih ada sisa-sisa dan masih ada kemungkinan mutasi varian terbaru ya. Kemarin sudah kami beritakan, kami sampaikan beritanya ya. Dan memang yang bisa kita jaga ya, mengingat memang gejala yang paling nampak adalah flu dan pilek ya. Flu dan pilek ini yang sebagian para penderita Omicron ya, yang terjadi Omicron ini mayoritas adalah pelaku perjalanan dari luar negeri ya, berarti impor dari luar negeri ya. Ya sobat sekalian, memang kita harus kedepannya harus menjaga kesehatan ya, meskipun ini tergolong ringan ya, tetapi kalau kita mempunyai penyakit ya komorbid itu bisa berbahaya untuk COVID ini ya. Makanya untuk rekomendasi untuk menjaga kesehatan ya, untuk menjaga kesehatan, stamina termasuk berbagai macam penyakit ya, saya anjurkan untuk selalu mengkonsumsi propolis ya. Nah, propolis yang saya rekomendasikan adalah Turkish Propolis Rukia ya, yang ini ya. Jadi Turkish Propolis Rukia ini memang mempunyai banyak sekali manfaat ya. Di antaranya hampir bisa mengatasi seluruh penyakit ya, termasuk flu, pilek yang gejala-gejala ringan, termasuk juga untuk ikhtiar kita untuk mengatasi virus ini ya. Jadi kalau kita melihat propolis yang lain, bedanya dengan Turkish Propolis Rukia ini adalah teknologi nano ya. Teknologi nano ini adalah untuk meningkatkan kelarutan dan penyerapan oleh tubuh. Jadi teknologi nano inilah yang bisa mempercepat ya penyembuhan terhadap segala macam penyakit yang kita derita ya. Di samping itu juga Turkish Propolis Rukia ini yang berasal dari Turki ya. Kenapa Turki? Karena Turki adalah negara penghasil madu terbesar kedua di dunia, otomatis produksi propolisnya juga melimpah. Dan juga ada rukiah ya, ada rukiah, dan ini keunggulan dari Turkish Propolis Rukia, ada rukiah, dan kita ketahui rukiah adalah pengobatan terapi yang sangat dianjurkan ya. Jangan dianjurkan dan dapat mengobati penyakit yang medis, dan tentu saja kalau ada rukiahnya berarti bisa juga mengatasi penyakit non medis. Apa saja itu? Misalnya dengan kerasukan jin misalnya ya, dan lain sebagainya ya. Kalau dari manfaat sendiri, insya Allah Turkish Propolis Rukia ini yang saya rekomendasikan mempunyai banyak manfaat, antara lain tentang penyakit medis ya, misalnya tentang asam urat yang tadi, flu, apalagi flu pilek ya, yang tadi menjadi gejala kebanyakan pasien Omicron di negeri ini, yaitu flu dan pilek itu adalah yang menyerang anggota tubuh ya. Jadi dalam hal penyakit medis ini bisa mengatasi masalah kolesterol juga, asam urat, pemulihan dan diabetes, stroke juga bisa, batuk, pilek, tumor ya, mah, kanker ya, ginjal, amandel, jantung, sinusitis, paru-paru,
demam, ya, diabetes dan lain sebagainya. Jadi hampir semuanya bisa ditanggulangi dengan mengkonsumsi rutin Turkish Propolis Rupiah. Ya, jangan lupa untuk mengkonsumsi ini secara rutin dan link pembeliannya ada di deskripsi ya. Jangan lupa untuk mengkonsumsi Turkish Propolis Rupiah ya. Jangan lupa untuk selalu menjaga kesehatan. Itu yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat. Saya Rahmat Romani, jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.